dyna'r ffordd i ddatrys problemau Ewrop. Mae'n rhaid gweithio gyda'n gilydd i ffeindio pwrpas cyffredin ac i gyrraedd nodau cyffredin. Ond nid dyna ffordd llafur. Llynedd, fe gafod David Cameron fuddugoliaeth fawr gan gyflawni'r toriad cyntaf yng nghylldeb yr Undeb Ewropeaidd. Fe dangosodd arweiniaeth gryf. Dangosodd fod y ceidwadwyr yn gwneud gwahaniaeth yn Ewrop, yn union fel yr ydyn ni'n wneud yn San Steffan. Ni wedi cael diwrnod da heddiw yma yn y Cynhadledd. Ni wedi cael sgwrs gyda David Cameron bore yma, y prif weinidog, yn weid fel mae'r ceidwadwyr yn wneud pethau dros Cymru, dros Prydain i gyd ac dros Ewrop. Felly mae wedi bod yn diwrnod da. Mae pawb wedi cael yr un neges, pawb, tîm Cymru wedi siarad heddiw. Mae wedi bod yn diwrnod ardderchog i'r ceidwadwyr yma yn Abertawe.